Sieve Grayson Idrichnivich e Abair Leat atá go homlána scaling. Fuair cláiste lorgan cúna von Éirneach David Martin atá bhail an cólacht omráiteach Americanach Fantasy Interactive leis an Sieve Yara. Sieve Eichur is tachiocht agus cúna agus a chunios dín agus bish lob gailge úsaid go gynios i dagwali chéile ar nidirlíniad. Agus gwydwyr sy'n cael gyrwyn o gwyd postolach agus o gwyd tagartí agus o gwyd gelt ysgrif ysgrifio. To, tygyn sy'n tacioch, ta tacioch litrw agus tacioch astrachon yn tocas sy'n fain. Nyr tatu ysgrifio ngwyl gael ar Twitter na Facebook. Be cwpla dyn, be cwpla dyn, like, a cwr ffragwyr ngwyl gael, ac da glwyr dyn ar o, cyn ffog gwyl tŵ cwntr ngwyl gael, ac ys tasio, like, on ladron. So, ys ma lam sa'n cynnal pobl biog ar yn idylun, ngwyl gael, ta glwyr rydy ar, ta glwyr rydy ar yn sif, a cwdw lat, cwdw, you know, like, tasio eisg litru o gysgachrwyd marsyn. Ni ffeidr tachtrach di bierla a chwyr yn sif, ach glacfer le de hachtrucht ma ta seachta fwyn gierde yng Ngailing. Ta na hwneri y sŵl, cwn of arigyr y alon realtas, nua in y stori prifoedicha le grafeder yn sifach ar ffaelar yng Nghaan, agos ta de sŵl gymeg 20,000 dyne y bwyntw saadas fwyer yn y bliana. Sarach ni riad yn o'ch TG Cahar Blacklia. Very good, couple more just like that.